Ke a o amohela moye motle ngwaneso ya ratehang channeleng ena ya rona eo re buang e le ditaba tsa baithuti ba lentswe la Modimo. Channeleng ya rona moo re buang hona jwale re buang ka ditaba tsa mareka. O tla hopola hore thutong ya ka ya borobong ke ile ka qetella moo ke neng ke re ketsahalo e kgolo e ne le hore Modimo o fetse o theohile, o fela o theohile, o tlile ho batho, o tlile le Mesia, mme o tlile, mme o sa le teng hara batho, mme Jesu ke yena mora wa Modimo ya tlang e le morena. Mme jwale ke tla karolong eo ka jeko lena ke nka thuto ya 10 moo teng ke tla kopa hore re bale temana ya kgaolo ya pele ho mareka, temana ya 15. Ke tla nka fela karolo yona ena ya bobedi ho temana eo, mme ha re e bale e le temana e feletseng ya 15. Temana ya 15 e re are nako di phethehile, mmuso wa Modimo o atametse, bakang mme le dumele efankgedi. Thuto ya ka tsatsi le kajeno ke hore mmuso wa Modimo o atametse, mmuso wa Modimo o atametse. Taba ena o e rutile ha a qeta a sa tsa bolela ditaba tsa hore ha dinako di phethehile, mme dinako tseo re la ra di bontsha haholo mane thutong ya borobong. Ke tla kopa hore ha ona le sebaka sa ho etsa jwalo, a go shebe thuto ya rona ya borobong e leng yona e hlahlangwang kena ya 10. Ke itse taba tsa rona ke hore mmuso wa Modimo o atametse. Taba ya mmuso wa Modimo e ne le taba e melomong ya Bajuda ka dinako tsohle. Lebaka ke hobane bana ba inka e le setjhaba sa Modimo se kgethehileng, mme e le setjhaba sa Modimo jwalo bana ba bona eka morena Modimo wa ba lahlile, ha ile mona jwale ba iphumana ba le tlasa mmuso wa Roma, mme mmuso wa Roma o sa ba tshwara hantle. Mme ha bana ba utlwa go fihla motho ya buang ka mmuso wa Modimo wa atametseng, ba ne ba thaba haholo. Mona moo ba teng bana ba le tlasa mmuso o ba hatellang, o ba hanyapetsang, e leng mmuso wa Roma. Mme hara boemo boo ba kgatello ho ile ha hlaha batho ba tlang ka tshepo, ba phahamisang tshepo ya batho, ba bua ka taba ya hore ka letsatsi le leng morena Modimo o tla ba lokolla tlasa puiso ena eo ba leng kare ho yona. Ba ne ba re ditaba tseo ha ne di fihla ne di re ha Modimo a ba lokolla, ho no ho thwe o tla ba hahela mmuso o e leng wa hae, mme o tla ba busa. Jwale hang hoba ba utlwe ditaba tsa Johane Mokolobetsi ya re bakang hobane mmuso wa Modimo o atametse, ba buang ka taba tseo bo Johane, ya ba taba ena e phahamisa tshepo ya hae ya bona haholo le setjhaba sona seo, hore e fela ho na le ntho e ntjha e etsahalang. Thabo e neng e le dipelong tsa batho e ne le thabo e hlollang ha ba se ba utlwa ha Jesu a bua ka taba ena, a re mmuso wa Modimo o atametse. Batho bao bana ba se ba ipona ba le ka hara mmuso wa Modimo, ka hara mmuso wa Modimo o seng o fetohile. Ba bua ba re ho tle bo le monate ha fela re buswa ke morena Modimo. Baraji ehlile taba ena ya hore mmuso wa Modimo o atametse, ehlile taba ena e bolela hore mmuso wa Roma ehlile ha ona ba lehlola o e ba le matla ho bona. Anthe hantle Jesu seo a neng a se bolela ka mmuso wa Modimo ke se neng se fapane haholo le seo ba neng ba se nahana bona hore Jesu wa se bolela. Morena o kena
morena wa bona o kena a tla lwana, morena Jesu o kena a tla lwana, a khumamela go hlola mmuso, empa Jesu na sa bui ka mmuso wa Roma. Ha Bajuti kapa bamamedi ba neng ba utlwa Jesu ka nako eno, ba ne ba re o tlamehile ebe o tla hlola mmuso wa Roma. Ha se hore Jesu na sa tsebe hore ho ntse ho na le bokgopo bo mmuso wa Roma o neng o ntse o etsa, empa o ntse o etsa setjhabeng sona seo. Empa Jesu na bua ka mmuso o kgopo o fetisisang, o busang, o a reng ha ho tla mmuso wa hae, jwale mmuso wa hae o tla hlola mmuso o, e leng mmuso wa sebe se ka hare ho motho, taolo e seng ya Modimo e ka hare ho motho, mme taolo yeo e ka hare ho motho e seng ya Modimo, mme ke yona eo a tlang ho e hlola. Taba tsa mmuso wa Roma ha di re letho tabeng ena, ha fela ho ka ha hlolwa taba e ka hare ho motho, ha ka ha hua motho ka hare ho yena. Sebe se ka hare ho motho ha se ka sa tloswa, e leng moo Jesu a tobileng teng, mmuso wa Modimo o tla hlola sebe, o tla hlola bokgopo. Ke re ha Bajuti ba ne ba hopola hore mmuso wa Modimo o tla tshwana le mmuso wa Dafita, moo ho neng ho tla kena morena a etla ka mabotho a kwetlisitsweng a ka hlola mmuso wa Roma. Jesu yena o ne a lokisa maikutlo a bona, ka ho ba tsebisa ka mmuso wa Modimo. O bolela ka mosebetsi wa Modimo, ka hara batho. Tshebetso ya Modimo e tla busa dipelo, e tla busa maikutlo le meya ya batho, mme ke mmuso o senang bofelo, o tiile ka o sa feleng. Ke seo Jesu a neng a se ruta ka mmuso wa Modimo. Dipotso tsa Bajuti malebana le mmuso wa Modimo e ne le tse mmalwanyana. Batho bana ba ipotsa haholo ka mmuso wa Modimo, hore na ho ntse ho bolelwa eng. Ke ke be hanyenyane dintlha tsena, o tle re di arabe, e be dipotso le dikarabo. Potso ya pele, mmuso na re ka o fumana kae? Mmuso wa Modimo na re ka o fumana kae? Karabo tabeng ena ke hore mmuso wa Modimo o a buileng ka bona ha o bonwe, hobane ha se sebaka, empa o ka hare ho batho. Jesu o ile a araba taba ena ha o e fumana ho Luka kgaolo ya 17 temana 21 ka hore ho keke hwa thwe bonang o mona kapa o mane, hobane mmuso wa Modimo o se o le ka hare ho lona. Ha se taba e ka thweng bonang o mona kapa o mane, hobane mmuso wa Modimo o se o le ka hare ho lona. Ke itse ke Luka kgaolo ya 17 temana 21. Ha ke potsong ya bobedi. Potso ya bobedi ke potso tse neng di botswa ke Bajude, ba ipotsa ka tsa mmuso wa Modimo jwalo ha ba utlwa Jesu a ruta ka ditaba tsena. Athe mmuso wa Modimo ke eng? Mmuso wa Modimo ke eng? Mmuso wa Modimo ke eng? Karabo, mmuso wa Modimo ke tshebetso kapa ketso ya Modimo ya busang dipelong tsa batho ba sokolohileng ebile ba bakile dibeng tsa bona. Ke tshebetso e Modimo a e etsang ka hare ho rona, mme ha re sokoloha re baka dibeng tsa rona, tshebetso eo e tswela pele ka hare ho rona, ho tswela pele ho busa mmuso wa Modimo. Potso ya boraro, ke bo mang baahi ba mmuso o? Karabo e re fumana mona ke e mong le mong ya amohetseng Modimo e le morena wa hae,
letsatsi le leng le le leng ke yena e leng setho kapa moahi ka hara mmuso o wa Modimo. Ha ke potsong ya bone, ebe re ka ba le karolo mmusong o wa Modimo ha re etsa jwang? Karabo, ka ho baka dibeng tsa rona, re sokolohele ho morena. Taba ena o e fumana hona ho mareka mo ona kgaolonyana eo ya 15 moo re badileng teng. Bakang le sokolohe, ka ho baka le ka ho sokoloha. Potso ya 5, ke eng ha taba e bitswa efankgedi? Karabo ya teng ke hobane Modimo ya seng atlile hara batho le morena o se a qadile ho hlola sebe, o sa qadile ho hlola sebe le bobe bohle. Sheba taba ena ho Mateu kgaolo ya 12:25 e reng, empa e tla re ha ke leleka batemona ka moya wa Modimo, le tsebe hore hoba mmuso wa Modimo o se le fihletse ruri. Ha le bona ke leleka batemona ka moya wa Modimo, le tsebe hore mmuso wa Modimo o le fihletse. Mme hona ho bolela ho qetellong tlholo e tla ba teng hodima bobe bohle le sebe hodima lefatshe. Ha re etse potso ya botshelela jwale, mme mmuso o kae? Mmuso o kae? Karabo, mmuso o so le teng, mme o ntse o qadile tshebetso le ha ele mona hape o ntse o atametse. Mmuso o so ntse o le teng, o so ntse o sebetsa le ha o ntse o tswela pele o atametse, o ntse o atametse. Ha o so felle ka botlalo, e ka kgona batho ba bake, e ka kgona batho ba bake ba dumele efankgedi, ba sokolohe. Ha re potsong ya botshelela ya bosupa, potso ya bosupa re ka re, re ka bolela jwang hore o se o le teng? Ha re arebe taba ena ka ho sheba ho Luka kgaolo ya 17 temana ya 20, o araba taba ena tjena Jesu moo, e kare ha ke leleka batemana ka monwana wa Modimo, mmuso wa Modimo o le fihletse ruri. Temana potso ya 8, na hona le nako eo Modimo a tlang ho fetoha a se hlole e ba morena? Hona le nako eo morena Modimo a tlang ho fetoha ebe ha e sa ba morena na? Ha re arabe potso ena ya 8 ka hore Modimo ha e sale e le morena, empa nakong ena o rometse Jesu ho pholosa lefatshe batho bohle, bobeng bohle bo etswang ke mobe. Mme Modimo ntate o busa lefatshe e ntse e le morena, o busa lefatshe ka mora wa hae hore lefatshe le tle le busetswe ho yena. O ntse a tswela pele Modimo, mme o sebedisa mora hore lefatshe le tle le busetswe kgotsong ho yena, le busetswe ho yena jwale. Ha re nke potso eo ke tla kopa hore ke kgona ke ya ho qetela yena dipotso tseo ilang ka nna ka bona ha ke ntse ke etsa dipatlisiso hore ba jute bana ba di botsa e ne dipotso tsa mofuta ofeng. Na hona le nako eo ho tla thwe mmuso wa Modimo jwale o fihlile ka ho phethahala? Karabo ke hore ho jwalo, ehlile ho jwalo. Ho tla ba le nako eo ho tla thwe mmuso wa Modimo jwale o phethahetse. Nako e jwalo e tla fihla, mme ke tlholo e phethahetseng e tla bonwa ha dibe le bokgopo di fediswa, mme mora wa Modimo a e tla ka kganya le borena ba hae ka nako eo. Taba ena o ka e fumana ho ana mareka kgaolo ya 13 temana 26 e reng e tla ba hona le qalang hore
re kile ra ja, re kile ra ba ra nwa re na le wena, mme o rutile diterateng tsa metsi a rona. Mmuso wa Modimo o tla bo bonahetse o phethile mosebetsi ka hara metse le metsana ya bona. Hona hore beha boemong ba hore re utlwe thuto ya Jesu mo Galileya hore na ene reng, hore beha boemong bona ba hore ha ke re taba tse di etsahetse Galileya. Thuto ya hae ya pele kapa thuto ena ya na re mmuso wa mahodimo wa atametse ke nngwe ya dintho tseo re di utlwang hona ho na reng ho bona. Mme thuto ena re tla e beha ka dintlha tse tharo hore re nkileng tabeng ena, re ithuta eng ditabeng tsena. Taba ya pele, re ithuta hore Modimo ke morena. Re ithuta hore Modimo ke morena ka lebaka leo re na le tshepo e sa thekeseleng, re na le tshepo e sa thekeseleng ho yena le ha re lekwa. La ka ra lekwa ke meleko ya mefutafuta, re ema re na le tshepo e sa thekeseleng hobane Jesu ka boyena o hlotse, Jesu o teng hara rona. Re na le tshepo e sita le thabo ha re lemoha hore Modimo o se a qadile ho lwana le hona ho hlola bobe bohle lefatsheng. Jwale rona re a lemoha hore re tshwana le mabotho a nkang karolo ntweng ya nako e telele, mme le rona re tla fihlela ntlholo eo ka Jesu eo re dumetseng ho yena, le bophelo ba hae e tla ba bophelo ba rona. Ha re ema re le baruti, ha re ema re le baboledi, ha re ema re le bareri, thero ya rona e tla be sale e simolla ka hore ha re bua le batho re ba rerela lentswe kapa re ba bolella lentswe la Modimo, re tla be sale re re utlwang seo Modimo a se entseng, lemohang ka moo a seng a qadile ho hlola bobe hodima lefatshe, bakang le sokolohe. Ke taba ya pele e re ithutang yona hore e re matlafatsa hore re qale tshebetso ya rona ka mokgwa o jwang. Taba ya bobedi e re ithutang yona ke hore re ithuta hore Modimo o taolong ya lefatshe. Ka lebaka lena melao ya hae e lokelwa ho bolokwa ke mang kapa mang, ke mang kapa mang. Ha hona motho ya tla re melao ya Modimo motho o tla e tlola fela, mohlomong a e tlola ebile a re ke moruti. Ha hona moo melao ya Modimo e tshwantseng ho tlolwa ka tsela efe kapa efe. Motho ya tlolang melao ya Modimo ha ho tsela eo a ka phemang ditlamorao tse bosula bophelong ba hae ka ho tlola melao ya Modimo. Modimo ruri ntse a le taolong ya batho ba hae le hona jwale. Ka lebaka lena ha re tabeng ya boraro e re reng re ithuta yona. Ka lebaka lena re lokela hore re itukisetse ho tla ha mmuso wa Modimo o rona re kekeng ra ithela ona kapa ho etsa, mme re be re lemohe hore mmuso wa Modimo o teng ka hare ho rona. Le ha mmuso wa Modimo o se o ntso o qadile tshebetso ya ona dipelong tsa rona, re tseba hore morana Modimo re ithuta hore mmuso o ha o so felle, ho tla o ntso etla, o tla ka botlalo ba ona. Mme o re ruta hore ha re rapela re re mmuso wa hao o tle, mmuso wa hao o tle, mme thato ya hao e etswe lefatsheng jwalo ka ha e etswa lehodimong. Ha re ntse re rapela, re lokela ho dumela hore ba bangata ba tla fela ba amohele Modimo e le morena bophelong ba bona, mme ba mo mamele ka ho phetha tsohle tseo a di laetseng.
ha ho fela ho etsahala jwalo re tse mmuso wa modimo o tlile o tla ka botlalo ka hara batho mme o fetola maemo a batho le bophelo ba batho. Mmuso o ha o tliswe ke batho, mmuso o ha o tliswe ke baruti, mmuso ha o tliswe ke bareri, ha o tliswe ke baboledi, empa o tliswa ke modimo ka sebele ka hara batho. Taba ena e re beha boemong ba hore re lokeleng ho dula thapelong, re dule thapelong, re dule tshepong e sa feleng le boitshetlehong bo sa thekeseleng ho modimo a nnotshi morena wa rona. Kajeno ke rata hore thuto ya letsatsi la kajeno ya 10 lena le motsomong e felle mona, mme morena a o hlonolofatse. Thuto e latelang re tla nka temana ya 16 o tlo e bala mareka kgaolo ya 16 ho ya tswa temaneng ya 20. Re tla nka thuto e latelang e le yona eno. Morena Modimo a be le wena. Kgotso, kgotso, kgotso.